Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini, mbeɛd imi nɣab acḥal n wussan ayakini, ur d-neqqim ara yid-wen, ɛla xaṭer nesɛa iɣeblan-nneɣ, ula d nekkni ilaq ad ten-nefru, nettɣima-d akkagi yid-wen bac ad d-nawi isallen ineggura, melmi nwaɛa, kul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya, d waki d le principe n l'émission-nneɣ. Ihi, akkagi, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen ass-akini n wass n 19 meɣres 2022, aql-aɣ d ass n ssebt, bien sûr. Ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, ad d-nawi ladɣa ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer deg wass-is wis 22. Llant temliliyin i d-yellan iḍelli, tid nniḍen n wass-akini. Ad d-nawi ɣef leqdic n terbaɛt n la JSK, ɣer wanda tessaweḍ dihina di le stage-ines i texdem di Sus, di tmurt n Tunes. Ad d-nawi ɣef kra n tlufa nniḍen, ama d timliliyin n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer yettheggin i wass n 25 akini ilaq ad tili di Lkamerun, ad turar timlilit n les barrages, akken teẓram, nettat akked Kamerun, timlilit tamezwarut, umbeɛd tin n tuɣalin ass n 29 dakini di tmurt n Lezzayer di Blida. Ad d-nawi diɣenni ɣef kra iɣeblan i d-yellan, ad d-nawi ula d zznezla tewwet ass-akini ɣef 11, dɣa ad d-nebdu yes, tewwet ɣef lewhi n 11, 10:59 ddqayeq, ɛla ḥsab le CRAG, le centre yettabaɛen ayakini. Yewwet ɣef 9, teǧhed quand même, 5 ticcert 5 sur l'échelle de Richter, neɣ lmizan i s-iweznen ayakini, tewwet di tama n lebḥer, tebɛed waḥed 28 kilomètres ɣer tama umalu, donc n Cap Carbon, di lwilaya n Bgayet. Iḥudd Rebbi, ur d-tegli ara s lexsarat, ladɣa lerwaḥ, llan kra iɣeblan akkagi, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, waḥed sin lebniyat i yeɣlin di tama n la Haute Ville, dinna di Bgayet, meɛna ulac, ur d-telli ara kra akka lexsara n lerwaḥ. Llan wid iblisin, llan wid icukin, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen. Voilà, donc, ad nɛeddi s takini, ncallah ad iqeɛɛed Rebbi tilufa, ur d-tuɣal ara zznezla, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-iniɣ akka di lmezwir akini. Ad nuɣal directement ɣer tilɣuɣa, llant-d temliliyin iḍelli n wass n lǧemɛa, llant snat temliliyin ttwawexxrent, tin la JSK akked la JS Ṣawra ttwawexxrent, tin n CRB akked Sṭif diɣenni i yettwawexxren i wass nniḍen. Donc, c'est des matchs en retard ara ten-uraren, donc reportés i wass nniḍen. Yella diɣenni, llant-d iḍelli, Celɣum Lɛid terbeḥ deg unnar-is l'US Biskra, 3 yiswiyen ɣer 1, donc Biskra akkagi texṣer, d ayen ara tt-yeǧǧen ad tiṣɛib di temlilit-ines akked la JSK. Akken teẓram, ad uraren ass n 28 meɣres akini. Finalement, ɛawden diɣen wexxren timlilit akini, ad d-tili ass n 28 meɣres. Ma d Lmuludya n Wehran, nettat akked Nnad xedment ulac ar ulac. Ass-akini llant-d diɣenni rebɛa temliliyin, Cclef akked Larebɛa, 2 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ Cclef. Lwidad n Tlemsan texṣer i tikkelt nniḍen deg unnar-is, 3 yiswiyen ɣer ulac. Magra Nettat terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac, zdat l'Olympique Lemdeyya. Ma d Lmuludya n Lezzayer, nettat texdem match nul deg unnar-is, ulac ar ulac zdat n Constantine CSC. Donc, voilà, ayakini tura ad yeǧǧ, bien sûr, tarbaɛt la JSK xas tesɛa un match en retard contre la JS Saoura. Rnu-yas diɣenni, donc tesɛa un match en retard, tuɣal-d ɣer wemkan wis setta di tilɣuɣa, di le classement, mbeɛd imi d-llan les matchs akini. CRB attan deg wemkan amenzu s 42 tneqqiḍin, tesɛa tlata les matchs en retard. Lmuludya n Lezzayer tesɛa 40 tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit en retard. Le Paradou 39 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-ines, terbeḥ-d ass-akini, d ayen i tt-yeǧǧan tuɣal ɣer wemkan wis tlata. La JS Saoura, nettat di tama-s, tesɛa 36 tneqqiḍin, tesɛa tlata les matchs en retard. Teǧhed la JS Saoura aseggas-akini. L'USMA di tama-s, xas texdem match nul, donc attan deg umkan wis xemsa s 36 tneqqiḍin, am nettat am la JSK, d acu la JSK tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil ara tt-izemren ad tessali arma d amkan wis tlata. Voilà, grosso modo, Sṭif diɣenni tesɛa, attan deg umkan wis sebɛa, d acu, deg umkan wis sebɛa, d acu, Sṭif tesɛa tlata temliliyin en retard. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, dɣa ma newwi-d ɣef les matchs en retard akini, anwi yesɛan akk les matchs en retard? CRB tesɛa tlata les matchs en retard, yiwen gar-as akked Lmuludya n Lezzayer, wis sin ad terzu l'Olympique Lemdeyya, wis tlata ad turar akked d Sṭif. Donc, wway gar-asent lḥala. D Sṭif diɣenni di tama-s tesɛa match en retard akked Celɣum Lɛid, di Celɣum Lɛid, umbeɛd tesɛa timlilit nettat akked Lmuludya n Wehran, match en retard, d acu di Sṭif, umbeɛd ad terzu Sṭif ɣer CRB, ilmend n wass 22 tilɣuɣa, ass-akini, donc, ass-akini ur d-telli ara le match akini. Ma la JS Saoura, nettat tesɛa timlilit n leɛḍil akked l'US Biskra, tesɛa diɣenni timlilit n leɛḍil akked Celɣum Lɛid, u tesɛa timlilit n leɛḍil akked la JSK. Donc, imi ara nxeẓer akkit les matchs akini, yezmer lḥal la JSK imi ad tesɛu l'occasion ad d-taẓ ar zdat. Voilà d acu ara d-nawi ɣef wayakini, ɣef temlilit akini n wass wis 22 tilɣuɣa. Ad nuɣal timliliyin i d-itteddun, bien sûr, ass n ssebt 26 meɣres, d wass lḥedd 27 meɣres, akked wass letnayen 28 meɣres. Ara d-ili wass wis 23 tilɣuɣa. Donc, ass n ssebt ad d-ili, ad terzu Lwidad n Tlemsan ɣer Lemdeyya, Magra ad terzu ɣer Sṭif, xas yeɛni lmatch akini yezmer lḥal ad t-reportin, ur ẓriɣ ara, mais normalement sersen-t-id ad uraren. Umbeɛd, Larebɛa ad terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, CSC ad terzu ɣur-s Relizane, Celɣum Lɛid ad terzu ɣer l'USMA. Ma d ass lḥedd, ad d-tili temlilit gar Nnehda akked CRB. Donc, tezmer imahat la JSK ad teḍmeɛ ad terrati ciṭuḥ CRB bac ad tqerreb ar zdat. L'US Biskra ad terzu ɣur-s la JSK ass n 28 meɣres, ass n letnin. La JS Saoura ad terzu ɣur-s l'ASO n Cclef. Ma d le Paradou ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer. D takini i d ass wis 23 n tilɣuɣa. D acu kan, s gar yimir, ad d-ilint snat temliliyin n leɛḍil, yiwet ass n larebɛa yakini gar CRB akked Lmuludya n Lezzayer, ad d-tili dakini, donc CRB MCA, normalement soit 5 juillet neɣ d soit 5 juillet, neɣ 20 août, neɣ i Ɛumar Ḥemmadi. Mazal ur d-iban ara mliḥ anda ara urarent, ur t-id-nnan ara. Celɣum Lɛid nettat ad d-terzu ɣur-s Sṭif, match en retard. Donc nettat ass n ttlata ara urarent timlilit akini. Voilà d acu ara d-nini ɣef tilɣuɣa. Tura balak ad nuɣal kan directement ɣer terbaɛt n la JSK. D acu d isallen ineggura i yeɛnan terbaɛt n la JSK? Donc, tamezwarut n la JSK attan tettkemmil leqdic-ines dihina di Sus, tamdint n Sus i d-yezgan di tmurt n Tunes. C'est un stage ad ifak normalement s lazekka. S lazekka ara ifak. Azekka ad d-tili temlilit akini gar la JSK akk d terbaɛt iwumi qqaren Espoir Sportif Ḥemmam Sus. D timlilit ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit, yezmer lḥal la communication n la JSK, imahat ad aɣ-id-xedmen un live, ad nwali la JSK ma thegga mliḥ dihina neɣ xaṭi. Voilà, donc yeffeɣ-d lexbar belli timlilit-nni n la Super Coupe gar la JSK akked CRB, yezmer lḥal ad d-tili ass umenzu n magu, le 1er mai, normalement. D acu kan, la LFP txebber-d ɣef wayakini, tenna-d, hedren fell-as bac ad d-tili la première Super Coupe akini gar JSK akked CRB, donc ass umenzu n magu, hedren fell-as lexmis akini di la LFP. D acu nnan-d? Ilaq imḍebbren n tmurt, d nutni ad d-ifken le quitus neɣ la validation bac ad d-yili wayakini. Ad nuɣal ɣer temlilit gar la JSK akked Biskra, ad d-tili donc ass n 28, ara d-tili temlilit akini, ass n 28 n meɣres. D acu kan, balak nwala akini la commission de discipline txeṭṭa Yusef Bouzidi, sin les matchs de suspension, interdiction de terrain et de vestiaire, imi yexdem sin iberdan la contestation, u xeṭṭan-t diɣenni s 3 imelyan. Donc l'US Biskra ad telɛeb d la JSK mebla ma yeḥḍer di la touche usleɣmay-ines, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ di la commission de discipline. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Balak ad nfak kan s le tournoi i d-yellan ass-akini, dakini di temdint n Tizi Wezzu, tournoi Meɛtub Lwennas i txeddem yiwet tesqamut akken spécial, ɣef uqerruy-is aneɣmas Meṣṭafa Meɛzuzi. Donc tella-d d tagnit anda aṭas n wudmawen n ddabex uḍar, surtout la FAF, la Ligue, d imyuraren iqdimen, aṭas n wid i d-iḥeḍren ayakini, dɣa même wid ixeddmen i les médias, akka d-tettwalim dakini, di ttṣawra-kini i d-ipartaji Mass Racid Abdouche, iqeddcen di la JSK. Donc, ipartaji-ten-id, akka d-tettwalim dakini, tettbin-d ar tama tazelmaḍt akya, l'organisateur principal, Meṣṭafa Meɛzuzi. Voilà, u tettwalim diɣen l'animateur n l'émission-nni ixeddem El Bilad TV. Voilà. Dakini yefka tteswira-yakini, anda d-yettbin tɛeqlem udmawen yettwassnen, ladɣa pour la JSK, yettbin-d Bwic, yettbin-d diɣenni, nekk ur ten-ɛqileɣ ara akkit, amek i s-qqaren, Meddan, Ḥakim, u diɣenni, akka tettwalim i tlemmast-inna, Racid Ɛebduc, d netta i ɣ-id-ipartajin les photos-yakini, netta atan gar sat-ayinna tamellalt, d tacebḥant, d netta i ɣ-id-ipartajin, ad s-nini tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-id-partajiḍ di la page-ines en tant qu'ami. Donc, wwiɣ-tent-id, nniɣ-as ad tent-id-walim. Voilà. Donc voilà d acu i d-heggaɣ i wass-akini, il y a pas grand chose. Nettraǧu d-uɣal la JSK, ad nwali d acu, amek ara d-tili temlilit-akini gar-as akked l'US Biskra. Nettraǧu diɣenni timlilit gar tamurt n Lezzayer, tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, donc la sélection A, i yesselḥay Ǧamal Belmadi, ad turar, akken teẓram, ass n 25 akini meɣres, dinna deg unnar n Japoma, di Dwala, di Lkamrun. Iban-d belli annar-nni d lɛali-t, ɛawden qeɛden-t les Camerounais. Neḍmeɛ ad yeḍru un bon football et que le meilleur gagne. Bien sûr, nebɣa nekkni d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara irebḥen. Mais diɣenni, sportivement, win irebḥen d winna que le meilleur gagne. Il faut être sportif di temsal-akini. Donc, timlilit tuɣalin ad d-tili ass n 29 meɣres. Donc, juste ad d-uɣalen ad heggin iman-nsen i temlilit tuɣalin ad d-tili deg unnar Mustapha Tchaker, dakini di Leblida, lwilaya n Blida, di temdint n Leblida. C'est le meilleur terrain yesɛa tmurt n Lezzayer, surtout, amek i s-qqaren, le terrain-ines d lɛali-t. Voilà, nettmenni, bien sûr, i terbaɛt n Lezzayer ad tkalifyi. Neẓra kan yeffeɣ-d belli Belmadi ibeddel kra n wudmawen, yekkes kra n wudmawen n yemyuraren i d-yettikin acḥal iseggasen ayakini d terbaɛt taɣelnawt. Donc, yekkes. Tura ad nwali d acu ara d-yeḍrun, ncallah kan di lxir ara d-yeḍru wayakini. Donc voilà.